Omo rang rwna kho tini. Aro bono lekha rinani. 2000. Gari bangmani gari pura. 17 ta ta bwjani phu. Sir pura line line. Moko tola khaila. Yana. Hello guys, good morning, welcome back to my YouTube channel. Hai lamsukhe noknai tei ani YouTube channel o. Tini hinkhe bo jaga phaijak norok nukkhwna thumbnail o nugui no. Hinkhe tini khe kailai panda haijak. Hinkhe tabuk khe bachaui mwkhang sui paidrop achugui tongo phone charge rwui. Hinkhe nokno phunuknai kailai pandani kanya chamai tei phunugui mankha hinkhe phunuknai bahai biyang jotono phunukbainai norok chayui nai tongdi ani vlog no tei sana muchungo tei kaisa je ani kwtal vlog nai tongnai subscribe khaijaya rok ani channel no subscribe khairidi tei bell icon sini ridi jotono sai swkang video kwtal kwtal nongrok sogwina bagwi hwnkhe hinkhe nokno ang phunuknai norok chayui nai tongdi ani vlog no. Omo rang rwna kho tini. Aro bono lekha rinani. 2000. 2000? Aswk kwbang da rwnang ba? Kwbang lai khe. Wow. Jamai. Hwnkhe ano khe bwswk rok hwnna sa, ang tei ma bari wano. Hwnkhe ang tei ma bari wano. Ano pura juk sono chini bwrwi hinwi kwbang ri mano. Thangana mwnai tisaniya. Video kisa khai phaigan jamaini bahana juk saniya. Pailai tonglai yang bo. Jamai bini ama. Mo khe bini kwkwi. Iya khe bini sajani saimaliya. Wa, nayok hai wngkha bwlasa nwng ba? Naithoka. Nahdi. Thanai bekha. Biyan thanai sa. Samni. Nwng mai kaham khe cha do Kailabari, ni mama ni. Moso chariya no, no piyajo simi charinai. Hai singkhe nwng tamo chana sa? Dal simi chanai? Is, nwng Kailabari thangwi los. Ani juta bo chwngo. Jamai gari. Kailai banda thanai tong. Gari phaibaijak. Tabuk chwng thana nai tongo. Gari bangmani gari pura. 17 ta ta bwjani phu. Kanai le kwrwi masa mangnwi chayang bwskango teibo kwbangma chwng tabuk thanai tongo. Cholikha baksa. Ani face phunukliya tini. Sale sokphai bai khe bo himwi chima thana phu benjani. Nok se thikna maya phu benjani. Uma dungo se kailai panda phu dungo. Ih, kora hadi. Torai torai thambai kha. Pura dungo mang. Lama se kwrwi omo chukon sasi omo bai se thang tongbai na hadi. Ma line long mani. Line thai. Ma, ih, bai sino kailai banda phu. Sir pura line line. Line line wng tongbai kha. Ma sokpai kha. Pura kuchukma o. Yang ni borok manwi tong kha, khuna rok. Kanya no makeup khaigwna tabuk, makeup khaiwi phunuknai. Phaibai kha eko. Malai tong hai jao kha bong para haiwi. Rikha. Moko tola khaila. Yana sila. Kari rikha. Tini kanya bahai wngjakha norok comment khai sadi. Kanya nainai kwbangma ya. Omorok khe. Mai chanani aswk laijak, yar bo phaijak. Ram sokaya. Tam, tam chanai aro. Tam yar khe ta mokjak sa. Mai maya kho doi ba. Manai, manai, tawano. Tangsa ani face phunuk siba. Tabuk kanya sajagwi phai. Tipra pura wng sukha. Nai rok bo. Nahadi lama hamlangmani. Bag twi tamo tong. Haya najak. Ani bag twi nani hindi. Hai hindi. Nani haya ya de ba. Maya gwnang si ba. Pura maya gwnang. Samno. Ri tongan. Oi, lab lai siya. Hello guys, tabuk khe room o sokpaikha. Hinkhe tini ni bagwi video bara sangkha, tamo hwnba ang dosi dopra yang yang khaisike makeup rok ma khaitokha, jamai kasumani rok kuno nukliya. Thangkha hinkhe joto kanya nogo habwi makeup ma khaitong hinkhe video rok khaimaliya, aboni bagwi tini vlog bara sano wngkha, hinkhe next time o teibo video kaham kaham tubui ang phai tongo. Norok ano support khai tongdi tei jotono like, comment, share khainani ta pokdi, hinkhe tini ni bagwi aswkno video, jotono hor kaham. Tata, bye bye.